Bike tei khungsa bicycle ni bisingo naharlalai thutailaimani bai sago dukhu mankha khoroktham borok. Patimungni yagulo logi logino Teliamura sakam nogo twlangwi thangkha borokno fire service ni adongrok. Patimung tangsal sarigo Teliamura thanani Isarbil amchaio. Hasteo salbrumno choya kaisaya kaisa thaio lahar patimungo kwlaiwi langma chomani koktwma sokphaimani. Phiyaba salbrumno lahar patimung wngmani yagulobo traffic police ni bwkhaktwi naharjakya nangmani mungsa saktharmung. Abo haikheno tangsal sarigo Teliamura thanani Icharbil amchaio bike tei khungsa bicycle ni bisingo naharlalai thutailaimani bai sago dukhu mankha khoroktham borok. Patimungni yagulo logi logino Teliamura sakham nogo twlangwi thangkha borokno fire service ni adongrok. Sago dukhu mannairok wngkha bicycle chaloknai Nepal Sarkar tei bike chaloknai Mintu Debbarma tei Ashish Debbarma. আমরা প্রথমেই আমরা এন ফায়ার ব্রিগেডে, তেলিমুড়া ফায়ার ব্রিগেড থেকে কইতাছি, তেলিমুড়া ফায়ার ব্রিগেডের অফিসে একটা ইয়ে আইছে, কল আইছে, কল আইছে পরে অ্যাক্সিডেন্ট হয়েছে, স্পেশাল কল, মানে অ্যাক্সিডেন্ট, অ্যাক্সিডেন্টাল। তো তারা কইছে ওই ইসার বিল আইও, তো ইসার বিল গেছি, ইসার বিল গেছে পরে আমরা অনেক পাবলিকও সাহায্য পাইছি। তো তারাও তারা ইয়ে করে রাখছে। আর বাইকে আর ইয়ে যে সাইকেল, বাইকের নাম হলো, বাইক নাম্বার হলো TR01 C, TR01 73। TR? TR01, 06 73 6375। তাদের 6375। বাইকে কতজন ছিল? বাইকে দুজন ছিল, তারা কিছু কিছু ইনজুর্ড হয়েছে, আর একজন বিশেষ করে সিরিয়াস ইনজুর্ড। তাই নাকি বাইসাইকেলে ছিল? তাদের বাইসাইকেল আছে। তাদের নাম কি? তাদের নাম হলো, বাইসাইকেলে যেটি আছে, নেপাল সরকার, বয়স 50, আর দুইজন আছে, মিন্টু দেববর্মা, মিন্টু দেববর্মা বয়স হলো 33, আর আশেক দেববর্মা, এ হলো 27 বয়স। তারা বাইকে ছিল? বাইকে ছিল। এই। Patimungni yagulo lahar patimungo kwlainai TR06A 6375 marini bike no kasukha Teliamura thanani police. Teliamurani simi Hironmoini kokthum, Chini Khorang.